Даргалардан эгелээш, Игорь Күшкүндейден эгелээш, Тыва Республиканың алдарлыг артисттери, алдарлыг сөөрмелер тудуп келгеш, база Тывада аштык чажын черле нептередип, чыл санында база ол чажышты организация эдип турар. Ынчангаш хөй санныг аъттың база ээлериниң мурнундан черле тыва чоннуң культура-төвүнүң удуртуп баштаар черинге четтиргенивисти илередивис эки ол. Таңдыг болган Тыва уткуп тураскаалды тураскааткан тыва аът чарыжы болгаш бо чылда болза аът сезонунуң чааскынныг чараш мөөрейинге келген аъттарның болза ээлеринге болгаш аъттарның болза аарыкчыларынга, хүндүлүг болган тыва чонувуска Тыва үндезин культура-төвүнүң ажылдакчыларының мурнундан база катап изиг байыр чедирерин чөпшээреп көрүңер, эргим чон. Артизи Барымаа Айдаш Иванович, Тывавыстың хөөмейжизи, Тыва үндезин культура-төвүнүң удуртукчузу Көшкендей Игорь Михайлович баштаар. Бар, каттыжарым. А бистиң болза бо Тыва үндезин культура-төвүнүң болза тыва аъттар чарыжынга болза база арга-сүмезин болза кадып, бо мындыг болза чүүлдү болза Тыва үндезин культура-төвүнүң ажылдакчылары болза эгелеп көрүңер дээштиң болза арга-сүмезин болза каткан Улуг-Хем кожууннуң болза Норбу Михаил Кондурович акывыска база черле четтиргенивисти илередир бис. Ам шупту аскырлар чыглып келди, я? Чизелет. Бир, ийи, үш, дөрт, беш, алты. А, болду ол келди, а? Ынчап бээрде бо аскырларны тыртып турар, тур силер бо. Тыва үндезин культураның ажылдакчылары бо-дур, шуптузундан эрткен тыва хептерлиг даргазы бо-дур. Көшкендей Игорь Михайлович. Көшкендей Игорь Михайловичиге сөстен берип бээңер. Анаа кижиниң делегейи-биле кады тудужа бээр бир амытанның бирээзи бо аът болуп тур. Ынчангаштың мооң черле, мооң ачызы-биле эр кижи болза, олар-ла ёзулуг төрээн чуртун камгалап, анаа мал-магандан эгелээш, ону чугаалаваска безин ылап-ла анаа бодунуң күжүн болза ам өгеден көргүзүп, өгезин шыыраан көргүзүп, оон соонда болза черле ырак-даа, чоок-даа черин болза кижи аъды-биле чоруп чораан чүве болуп турар. Ол мурнунда бо Тываның болза кадыг-дошкунун безин агаар бойдузун бодап көрүңер даан, чааскаан сен аъдың-биле сен тайгада, тайгада ол аъдың чүгле бүзүрелдиг боор болза эки-ле. Ынчап кээрге болза черле аът деп чүве тыва кижиге черле мындыг кады чоруур, мындыг сагыш-сеткилдиг, мындыг тускай амытан кылдыр көргүскен болган. Тыва аскырларны черле чарыштырар болза эки дээрге. Бистер болза мону эгелеп, эрткен чылын эгелээн турган бис. Ынчангаш болза бо чылын болза ийи дугаар уламчылап тур бис, черле бо тыва аскырлар көвүдээн тудум болза, олар-ла ёзулуг-ла тыва чылгы көвүдээр боор деп идегеп турар-дыр бис келир үеде. Ынчангаштың болза силер, хүндүлүг чылгычылар, кадарчылар база оолдар, силерге болза ам черле байырдан чедирип каайн, ылап-ла эр кижиниң болза тура-соруу, хей-аъды, киискири чүгле аъдында. Ынчап кээрге болза черле Ынчангаштың ам эгелээр, мен ам колдуу-ла мону-даа билбес мен ам. 150-ден эгелээли ам, силер. 104-тен, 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 104-тен. Чахан эрттире эгелээр-ле. Канчалдыр эрттирер? Ынчангаштың. Ындыг ама. Адаан көр, адаан. Бо-дур, бо база хүндүлүг база бир. Мөгевис Арзылаң болза билир. Чел кудуруундан элдең болзун, я, ол тыва аът деп чүве ама. Ылап-ла, тыва аскыр база элдең болзун. Ынчангаш. Эй, ону чайлап бээр. Ону ам эртер-ле. Черле 1,40 болду. Чел кудуруундан элдең дейн, ханам. Чаа, бир дугаарында Батпаачы Вадим Соянович, Тес-Хем. 1,50 болду. 50 эвес-тир. 45. 45 бе? 45. Чүге 45? Тыва аскыр 1,45 боор, мегеннер. Чарлап каан. Чарлап каан. Келбейн, алдылар. Ол дээрге анаа узак аъттарның чүвези. Эртен ана чыда дүшкеш, эртен ана. Көскү. Монгуш Айдың, Өвүр, Игоревич. Венечи. Оюн. Тур. Оожум тургузуп, Ана тургузуп бар. Адыр, дедип тур, шаалга. Дараазында. Бар, бар. Бар, бар, атты бе? Ырактан келген эрлер бар ийин, эмейле ырак узактан келген. Оттары соонда. Кадыында кирип турса, кадыында киришпеңерден. Элдирер, элдирер, ол Элдирип берип тур. Келирзиң, сайзырал чок болду. Сайзырал чок. Келирзиң, дывасын сайзырал. Матпаарчы Вадим. Эским. Тургузуп четтирбес, чеде эрттирбейн, ана тургузуп салып берди. Ана Матпаарчы Вадим. Тургузуп. Ана тургузуп. Соян, Соян. Кирер. Моңгуш Айдың. О, кирер. Оюн Чагар. А, тургузар эле, тургузар. Ам ону эне. Ам тургузар. Ол ам тургузар. Сайзырадылгар эле. Тумба Чиңгистиң аспааккан-дыр олар. 180 чода. Санчы доо. Санчы Эдуард Викторович. Аттар маңы үрээр, хей, аттар маңы үрээр. Ана, акшазын берип тур. Санчы. Сайзырадылгар. Санчы Эдуард. Я. Олай не? Санчы Эдуардтың. Кымның ады? Көөр, көөр. Чок, чок, я, бээр, я. Я. Я, ана тургузуңар ама. Үндүр, үндүр. Кымның ады боор? Моңгуш Алдын-оолдуң бе? Бора, эртпейн бе, дейм, аскы тур. Моңгуш Алдын-оол. Ана черле боттары сүлдежиңер ама. Е, сен база. Сээң адың Умбек бе? Дем кемче кирбейн бар чок бар. Мен. Тур, тур. Бойду, бойду. Бойду Владимир. Дижитпаан Шоран. Дижитпаан Шоран. Бээр-ле, Дижитпаан Шоран. Дорук атты белдедиңер. Дижитпаан Шоран. Дижитпаан Шоран киирер. Я, чезин база хынап тур, бүүректерин. Я, тур, я. Мындан киирип ал. Чейди, чейди. Чок, эй, эй, мындан киирип ал. Амыр, амыр. Че, кирер, аттың киргеш. Борбак-оол Кежик. Борбак-оол Кежик. Тургус, тургус. Байыр-оол Омак. Байыр Омак. Бора. Ана бора. Ча. Ийе, оглум. Я, бойду, бойду. Ай, катап хемчээди деп көргүзүп берем. Хам дүгээле, дүгээле, көттөйнү. Чамдык сонунга көрбес кылайн. Я, 193. Я, я. Туруп турасың. Эттип турасыздар бе? А, бейт. А мен кошпайн тур эдим. Ола, ола. Я, аны басын өртедиң эмче. Мен сагынмайн. Аскырларывыс бо-ла болгай, чонум. Тыва аъттарывыс, эки чүгүрүктеривистиң база бүдүрүкчүлери, буянныг аскырларывыс бо-ла-дыр. Ёзулуг кандыг-даа хөр чок тыва бүдүрүкчүвүс бо-ла-дыр, чонум. Ынчангаш ёзулуг тыва бүдүрүкчүвүс бо-дур. Тыва аскыр аъттарывыстың болза ийи дугаар болза дескиндирии болза кирип турлар. Ооң соонда болза үш дугаар түңнел дескиндирии болза болур. Дескиндирии. Тыва эки турачылар хүнүнге тураскааткан тыва аът чарыжының 1 метр 40 сантиметр хемчээлдиг чүгүрүк тыва аъттың база шаңналы Мотороллер база мында чедип келди, чонум. Кайда чедип каан адыштарывыс? Тыва Республиказының көдээ ажыл-агый яамызының база удуртулгазынга чыдып, канчаар-даа аажок өөрүп четтиргенивисти база тыва чонувустуң болгаш Тыва үндезин культура төвүнүң ажылдакчыларының мурнундан база четтиргенивисти илередип, изиг байыр чедирер бис, чонум. Кандыг-даа хөр чок, хөр чок чыгып. Шынныг аскырыңар ол-ла-дыр. Хаар, хаар туттуң ам, чедер, чедер. Сен ам регистрацияны эртип алган болган соонда ам черле берип-ле турган дээр. Тыва аскырывыс база чоруп олурар-дыр. Чарлап-чарлап бээривиске, аңаа кирбейн барган аъттарның бирээзи база аайын-даа үндүп баспады. Адыштарывыс, адыштарывыс. 188 дугаарлыг болза, Төлүш. Кайдан өттесен? Бир дугаарында болза 188 дугаар номерлиг Улуг-Хем кожууннуң Санчы Эдуард Викторовичиниң алдыканы Калчан Доргастыр болуп турар-дыр. Ийи дугаарында Мында болза Калчан Доруг деп бижип каан болуп турар. Ийи дугаарында болза Кызыл кожуундан Байыр Омак Эрес-ооловичиниң алдыканы Кара-Бора Аскыр болуп турар. Эрткен аъттың улукчузун болгаш ээзин база бээр чедип кээрин база дилеп турар бис. Үш дугаарында 210 дугаар номерлиг Бай-Тайга кожууннуң Борбак-оол Кежик Альбертовичиниң алдыканы Кара-Калдар Аскыр болуп турар. Дөрт дугаар черде 207 дугаар номерлиг Тес-Хем кожууннуң Шалык Чингис Саяновичиниң 4 харлыг Калчан-Бора Аскыр болуп турар. Беш дугаар шаңналдыг чер бар болгай. Бо кирип орар аъдывыс 187 дээрге кастыган болдур чап келет. Оо, ол кел бери, аъттың болза бирээзи шаңналдыг черже кирер аъттар-дыр. Кандыг-даа маргыш чок. Астырыс болар, шавыра астыр. Адыштар, чонум, адыштар, беш дугаар шаңналдыг черже кирген. Өвүр кожуундан Монгуш Айдың Игоревичиниң болза 5 харлыг кара аскыры болуп турар, шаңналдыг черже кирген. Шаңналдыг чер кирген, беш шаңналдыг чер кирген аъттарның мунукчуларынга болгаш ээлеринге изиг байырны чедирип каалыңар, чонум! Чаа, шаңнал алыры-биле дарый шаңналдар белен болуп турар-дыр. Аът ээлери, чылгычылар, аът кулунчулары, эң-не бир дугаарында ийи харлыг чавааларны шаңнаары-биле. Чаа. Начын Айдың Аркадьевич, Бии-Хем кожуун, канчап турар? Болган Малчар Орлан Николаевич, Кии-Хем кожууннуң калдар чаваазын чалап турар. Ээлеринге болгаш мунукчуларынга кончуг чараш чаңгылап койган медальдар болуп турар, 90 ышкаш акша шаңнал. 90 ышкаш бирги чылгы төлүндүг болган Ондар Шолбан Анатольевичиниң Опай калбарга база чалап турар-дыр, Сүт-Хөл кожуун. Оон аңгыда дээди Ондар Шолбан Анатольевичиниң Опай калбарга кожуундан дөрт дугаар эртип турар. Шу, шу. Бер, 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 бер. Кайда барды? Бер, бер. Монгуш Кириш Николаевич, Кызыл кожуун. Онча. Байзалары болза, я, байзалары. Дөрт харлыг чавааларның байзалары бар, байзалары. 94 чаваалар аразында бүгү чылгы төлептиг болган Аракчаев Улан Томуевичиниң Калчан Хоор. Эдуардович, Чаа-Хөл кожуун. Кыр, кыр болду. Алыш бажыңга байырлыг черлер. Элдар. Мунукчузу Монгуш Кан-оол. Ол аразында 30 метрде бирги черге төлептиг болган Оюн Валерий Бай-ооловичиниң Сорук чурук сорган шаңнап тур, мунукчузу Оюн Болат. Адыштан часкап, байырлыг черлер, чонум. Төгүл чурттан турган ажаш. Кай чер аът-тыр, кай чер? Таңды. Эрген аът Таңды аът-тыр. Кызыл кожуун. Чыраа аъдын шаңнап турар, Кызыл кожуун. Аъдың кайы? Чой берди бе? Туруп, аъдың чанында чыдып тур ол. Шаштың ады да оңой, аты да оңой. Чарышының болза, аскырларга болза, шаңналдыг демдеглерни болза, аъттарны болза, чарыжынга болза, бешки черге төлептиг болган Өвүр кожууннуң Монгуш Айдыңның болза аъдын шаңнаптарын чөпшээреп берген турувус. Эртен кожууннуң Шалык Чингистиң болза аскырын шаңнаптар. Аскырлар чарыжынга Омактың болза аскырын шаңнаптарын чөпшээреп берген, шаңналы 25 муң акша. Үш, ийи, бирээге бер. Үш кижи. Аскырлар чарыжынга Сергий деп чүгүрүктүң чүгүрүүн база маңаа көргүскен Улуг-Хем кожуундан ынчангаш 1 метр 40 сантиметр хемчээлдиг тыва аът, тыва чүгүрүк өстүрүп аар бис деп бодаар болзуңарза, шак бо беш шаңналдыг черге аъттарның ээлери-биле таптыг чугаалап, кандыг-даа шигжиндиглиг маргыш чок боор. Дөрткү чарыгга төптүг болган Эрзин кожууннуң Калин Солбажа бар. Ажыл-херемде көдээ ажыл-агый яамызындан ап аар. Эрзин кожуун. Адыш часкап, байырдан чедирип көрүңер. Ийиги черде 40 000 акша болуп турар-дыр. Соломон Сүрен. Акшадан алган 40 000 акша деп турар. Сүрен. Сүлдер Эртине Чайнылыш. Чараш байырга Эрзин кожуун. Кыр шүлгү аътты шаңнап турар. Мотороллер болуп турар-дыр. 150 000 акша шаңналдыг самосвал. Мотороллер 165 000 акша деп турар. Кырындан 10 000 акша болза немеп каан болуп турар. Адыш часкап, байыр чедирип, Төгүлүг чуртче чалап турар-дыр бис. Төгүлүг чурттан да. Шуут шыдаар-дыр, Эрзин. Бердишеп. Көгүр ээзинде, ола. Ой, жардым жаттым. 450 килограмм. Өктүг турачылар, муң болза сактыышкын хүнге тураскаадып, шаанда болза бо-ла черге база каш удаа эрткен Эрзин-Тестиң болза Эзир-Каразын алгап-мактап, Эзир-Кара деп ырны силерге бараалгадыр-дыр бис.